Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq lof-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer ja sawr kar-eu arlawq. Iqnan ja sawr-eu garkawv uqdzan nga taq laer ngeur nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nyiq jeq laer mae arlawq. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer tiq ghaq lof gui kar-eu. Gaqlaqtiv yawhuiq 1 yawzaq 2 tiqcanr yawzaq 6 tiqcanr gui ma arlawq. Ngar ghaqkhaer geufluf-eu-aq, tsawrhaq nae bigeuf laf-euq maqngeur-a. Tsawrhaqzaq nae aryaq biflaf-euq khawf maqngeur-a. Yeqsur Kali hawr-eu aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq Aqda Miqyaer nae bigeuf laf-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif-eu canr Pawrluv heulof-aer aertaq nga. Ngar ghaqkhaer geufluf-eu-aq, tsawrhaqzaq nae khaerlaf-euq mirnae geuf-eu maqngeur laer arlawq. Yaqmar Yeqsur Kali hawr-eu, Yaqmar Yeqsur Kali-anr bi ghofdaef lar-euq Aqda Miqyaer nae bigeuf naeqlaf-euq mae laer aertaq nga arlawq. Aqmeq. Iqnan gaq-euq nyir deuq khawfni, Yaqmar Yeqsur Kali hawr-eu Aqda Miqyaer nae ghaqkhaer bigeuf naeqlaf-euq mirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqluf ma lor laer yawbae dawq aqduimaf yawqha yawqha narhaq kar-eu arlawq. Nyiq deuv tiq deuv-anr tiq ghaq lof-aer parhaw ma. Yawzaq 6-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, Kali-euq guiqlanq yawdzanr nae Miqyaer nawmaf-anr kur-euq mae. Aerkhawf, nawmaf aqyawf-anr yawkawr-aer byaerdzae-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqdawq yawq-anr hageuf-euq mirnae, ngaq-anr zanqdui dui le mir-a. Yawzaq 6-anr heulof-aer par aertaq nga arlawq. Yawzaq 7-anr jov par aertaq nga laer ngeur nar, aqdir aernar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqdawq yawq maqjav. Aerkhawf, nawmaf-anr bisuq saq-awr, Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yurpyawv-eu tsawrhaq tiqpav na deuq jawr-eu mae. Iqnan garkawv heukawv-anr tafler-awr nae iqnyir deuq naeq-aer ja sawr mawf mir-a. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, marmar aernar nyiq dawq yawqjeq yawq laer-aq maqjav jeq arlawq. Pawrluv aertaq-eu, aerkhawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqdawq yawq laer mirtsaq khoertav javluf gar yamawr-eu mirnae, Pawrluv dawq heudawq ngaeq gar yamawr nga arlawq. Jarlif-ir bae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nyiq dawq laer teumirnae panmawr taq nga arlawq. Nar iqnan aqduimaf-euq myavkhaer nga taq laer ngeur nar, ghawqmya jeq javluf-a laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq. Tiqdeuq-aq nar, Yeqsur Kali-aq kakhof ghaq mae. Yeqsur Kali-anr jan nar kakhof-eu jeq-anr za mae. Yeqsur Kali jan-anr hageuf nar maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za mae. Yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar mae. Yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar mae. Miqyaer-euq mirkhanq-anr jalar urler-awr Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar mae laer maeq-eu mae arlawq. Heu-aq tsaqdui dawrdui dui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tiq hmq pyeuf mae arlawq. Yeqsur Kali baqdanae, Yeqsur Kali nae kakhof-euq garkawv, Yeqsur Kali nae kadov-euq garkawv, Yeqsur Kali nae janrnaeq laf-euq garkawv ngaeq gar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer kur-eu mae arlawq. Aerkhawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqdawq yawq-aq, Yeqsur Kali nae janr-euq taef-aer maqlof-a laer, yawqhar yawqha maqlaejae nar, yawqhar yawqha maqmr maqshar nar, maqza nya laer aer-eu-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqdawq yawq mae arlawq. Iqnan garkawv heukawv-anr tafler-awr nae ya ja sawr nar, aryamq ghawqmyanrni ir-eu mae arlawq. Nanqgani ya ja sawr-eu garkawv mae arlawq. Aerkhawf ni, maqja shawr jir-euq khawf, maqja shaw jir nya-euq khawf, aqyuif nyir deuq ghovshaw naeqlaf taef-a laer jan ma arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq jeq ghae mirnae ghawqmya jawr-eu nga ngeur nar, Maqkuv yawhuiq 16 yawzaq 15-anr Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq doeni ir-awr tsawrhaq dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-awq laer aertaq. Teu-eu baqdanae tiqdeuq-aq nar, ngar Yeqsur Kali-euq tsawrhaq ma, ngar Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer noeq noeq-aer maeq-eu jawr-eu mae arlawq. Tiqdeuq-aq nar, marmarni Yeqsur Kali-euq tsawrhaq, Yeqsur Kali nae tserdov-awr nae bimaeq-aer-euq tsawrhaq jawr-eu mae arlawq. Teumirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq nyiq jeq jav-eu mae arlawq. Maqtaeq 28 yawzaq 19-anr jir, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-awr nae ngaq zaqlanr pyeuflar-eu deuq-anr Aqda, Zaqmar, Yawsanr smr ghaq tiqpoeq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae bartirsaq mrnaeq-awq laer aertaq-euq mae. Teu-eu baqdanae iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer myanmyan-aer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer uqdzan taqtaq-aer maeq gar yamawr-eu mae. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf nar, kakhof-eu jeq-anr za mae, mqmaq byav zarzir daef-eu jeq-anr za mae, yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar mae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae, Miqyaer-euq mirkhanq-anr yajawr ler mae laer mr-eu shar-euq gar maqtaf laer, Sanqpaq Miqyaer nae yawf ngaef-aer bifnaeq laf-euq lafsawq mae laer maeq ngaejawr-aq, maqhageuf nya tiqdeuq-aq nar, aqjeq mirnae nga, laejae-awr maqngeur nar maqza nya, maqmr maqshar nar maqza nya, maqdamq nar maqza nya laer maeq-eu tiqdeuq jawr-eu baqdanae, khoerdeuq maeq gar jir ghawqmyani tawv ler taq-euq lof-aer, mr-eu shar maqloq ni Yeqsur Kali jan-awr nae hageuf nar, kakhof jeq-anr za mae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer aer gar jir jan-eu mya jawr-eu mae. Teumirnae iqnan Kalizaq deuq lafkhoer jan-eu nyiq mur jawr-eu mae. Arlawq, jan-eu nyiq mur jawr-eu mirnae, tiqdeuq-aq nar nga taq laer ngeur nar, saqlaq aqgeu deuq maeq khawf, laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu ma laer uqdzan taq-awr maeqlar nar, saqlaq aqgeu deuq maeq-eu khawf dawqtawv yawmuiq mae laer hageuf-eu jir jawr-eu mae. Arlawq, maqtser pav nya lar-euq jir ghawqmyani jawr-eu mae. Arlawq, teumirnae yawtsaq yawdawr dawr-aer Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq marmarni maeq-eu deuq maeq gar khawf noeqteq lar-eu jir jav-eu mae. Arlawq, aqjeq mirnae nga, tiqdeuq-aq nar pawqbaer turjawq ni, arlawq, pyurshuir jav-eu mae. Arlawq, heulof-aer deuq maeq gar jir or ghawqmyani narhaq-eu mae. Arlawq, tiqdeuq-aq nar nga taq-eu nar Yeqsur Kali garkawv maqmaeq-a. Arlawq, yawqha-euq nymrkhanq garkawv, yawqha-euq miqzaq garkawv, yawqha-euq zaq garkawv, arlawq, yawqha miqzaq-anr gaq-eu, yawqha-euq zaq-anr gaq-eu, arlawq, yawqha nymrkhanq-anr daefmuiq daefdzaq-eu garkawv maeq mae tiqdeuq-aq nar. Arlawq, tiqdeuq-aq nar yawqha pyur jav-eu, yawqha nymr tsovmuiq taq-euq, yawqha yarkmr yawdzer, yawqha-euq lov ngar, arlawq, tiqdeuq-aq nar yawqha-euq daeyar, yawqha-euq yar arhui mr taq-euq byaq-eu mae. Arlawq, heu-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer maqanr-a nyir deuq-aq. Aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw-eu Miqyaer-anr jaceuq lafkhoer nmr keuq taef-a. Maqkeuq-a laer ngar maqaer arlawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aerlar ngaejawr-aq, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu garkawv, Yeqsur Kali janrnya-eu garkawv, Yeqsur Kali iqbax pyaeqnya-eu garkawv yamaeq-eu mae. Yeqsur Kali baqdanae taef-aer buqyeur nya-eu garkawv, Yeqsur Kali baqdanae taef-aer Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu garkawv yamaeq-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu laer aer ngaejawr-aq, uqshoe aerlof-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nyiq mur jawr mae laer aqjeq mirnae khoer ya aer-eu nga laer ngeur nar, Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 21 nae 23-anr gui ngaejawr-aq, Yeqsur Kali naeq-aer maqtaf-eu, Yeqsur Kali maqsiq nya-eu tiq mur jawr-eu mae lawq. Khoermur nga taq laer ngeur nar-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu khawf bir duidui, Jarlif maeq-eu khawf bir duidui, naeq-aer khawf taedov nya, khavjeq ghae jeq khawf mr nya, baoq huiqdui dui jeq khawf mr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-aer guiqlanq dawq maeq duidui-eu mae lawq. Aerkhawf arsaq saqler ngae, aqyawfmaf-anr Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya. Aqjeq mirnae nga, uqshoe aerlof-aer Yeqsur naeq-aer maqtaf-eu deuq baqdanae mae lawq. Aerkhawf Yeqsur Kali naeq-aer taf-eu deuq nga taq laer ngeur nar, shaq khawf, zanq khawf, maef khawf, suf khawf, Yeqsur Kali-anr jan nar kakhof-eu jeq-anr za-eu garkawv, Yeqsur Kali-anr jan nar yawtsaq dawr tsawrhaq pyeuflar-eu garkawv, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu garkawv, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu garkawv, yawdawr dawr-aer maeq-eu tiqdeuq laer jawr-eu mae lawq. Iqnan ngar ngaeqkeuv heu-aq, tsawrhaq khoerghaq heughaq-anr khoerdeuq heulof mr-eu, heudeuq heulof mr-eu tiqghaq-iq mawqdov dov nae maqaer lawq. Jarlif-anr tsaq-eu lof-aer, Jarlif-anr panmaeq taq-euq lof-aer garkawv kawv-eu jeq pyeuf ma lawq. Yawqghaq navluf tserpav birpav-awr nae ghovshaw nya taef-a laer jan ma lawq. Guiqlanq huiqma yawqghaq navluf khawf, aqjeq mirnae dawq heu yangaeq-eu nga laer ngeur nar, ghaqkhaer 18-anr jir tiqcanr lawq. Guiqlanq dawq yawr maeq nya-eu, Jarlif zawr maeq nya-eu, Jarlif zawr jawrgor-euq tiq ghaq dovlar-euq mae lawq. Tiq meuq sair tiq meuq maeq maeq-aer, tiq gar sair tiq gar maeq maeq-aer, Erpersu meuq-anr larkeuv-euq mae lawq. Tsawrhaq khoerghaq aqsurghaq laer ngeur nar, Aqpawrluv mae lawq. Aqpawrluv guiqlanq dawq maeq-eu bir duidui-eu mae lawq. Jarlif maeq-eu khawf bir duidui nya duidui-eu mae lawq. Iqnan tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq jir Jarlif maeq-eu yawbir nar, yawngeur nya laer Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer yawkawr ma-aer hageuf mae lawq. Aerkhawf heugar maqhageuf-eu nyiq jir-aq jawr-a lawq. Aqpawrluv maeqnya duidui-aer maqhageuf nyiq jir-aq jawr-a. Erpersu meuq-anr larkeuv ngae, khoer aqsurghaq Aqkurlav hawr-eu Pirkirlav mae lawq. Aqkurlav hawr-eu Pirkirlav nyaf jir-aq, Aqpawrluv maeqnya duidui-aer maqhageuf nya. Aqjeq mirnae nga, bartirsaq Yorhaq nae mr-euq bartirsaq garkawv taef-aer siqnya-awr nae maeq-eu mae. Aqyawf nyiq pov tiqpov daefpar-euq tsawrhaq maqngeur-a. Aqyawf kakhof jeq-anr za-euq tsawrhaq maqngeur-a. Aqyawf Miqyaer-anr janlar-awr, Yeqsur Kali-anr janlar-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq tsawrhaq maqngeur-a. Yeqsur Kali tsawrhaq maqngeur-a lawq. Aqpawrluv-aq, arnav maeqnya khawf lawq. Iqnan mirtsaq khoertav arnav maeqnya-eu lawr hawr khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrhaq maqngeur-eu ghawqmya jawr nga de nyir deuq. Sartiv bi taq-eu gharduq iqnan garkawv heu panmawr naeq jeq pyeuf ma lawq. Aqpawrluv laer aer-eu teughaq aerkhawf aqyawf nuima maqhuiq nuima maqmanr-eu baqdanae, Aqkurlav hawr-eu Pirkirlav naeq-aer jawr nae, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu garkawv, guiqlanq yawdzanr baqdanae taef-aer, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae taef-aer, aqyawf-anr jan-anr hageuf nae baqdanae taef-aer kakhof jeq ya garkawv, yawmuiq yawshawr tsawrhaq yawtsaq dawr tsawrhaq pyeuflar-eu garkawv, Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu garkawv, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya garkawv, Aqkurlav hawr-eu Pirkirlav nyaf dzer yaf jawrgar jawr-awr nae hawr-eu kakhof-eu jeq-anr za-euq mae. Aqyuif nyir deuq-eu garkawv heu-anr zanqler paq ghae mae lawq. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq saqlaq ghawqmya ghaq Jarlif jawr-awr jawrgor-awr, arlawq, tiqtiv sar tiqtiv maqsaq jawrgor, taqtaq jawrgor, arlawq, laf taqmeur ya khanqsaer ghawqmyani javler-euq deuq-aq, Aqpawrluv lof-aer ga awv le-awr nae, saqlaq maqngeur deuq jawrgar kakhof jeq garkawv jawr-eu maqawf-a lawq. Aerkhawf Aqpawrluv-aq dzawgeuf duidui paq-aer ghae nga laer ngaq-anr nuikhanr shir nya. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq jir nuima huiq nuima manr-eu, ngar nya ma, ngar bym ma, ngar heulof bi ma, ngar khawf jawrgor taq ma laer aer-eu nuinoeq teu ga awv le-awr nae, Yeqsur Kali lof-aer nuima taq-awr, Miqyaer-euq dawqkawq heu maqdzawgeuf nar, Yeqsur Kali-euq gar kakhof-eu garkawv marmarni maqdzawgeuf nar, smq-ir mae de nyir deuq. Teumirnae iqnan garkawv heu-anr jarmawr naeq jeq pyeuf ma. Arlawq, mirtsaq khoertav guiqlanq dawq maeqnya-eu tsawrhaq jawrganq-a. Aerkhawf Miqyaer-euq tsawrhaq jawr-eu lof-aer Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur jir jawr mae. Heu-anr tserpav birpav lafkhoer yawdaef bidaef mawf nya laer garkawv heukawv-anr tafler-awr nae toeqmaeq-eu jeq, jarmawr-eu jeq, jarnoeq jardur-eu jeq hawr-eu Jarlif-anr ghoe nae jasawr-eu jeq pyeuf ma. Arlawq, teumirnae iqnan gar narhaq luf-eu gaq-eu nyir deuq jir, yawqha nae gaq-euq guiqlanq dawqkawq khoer marmarni Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq mir-a lor. Maqngeur nar khawf aryamq jav mae de nyir deuq. Maeqluf-eu saqlaq deuq khawf, ngar maeqluf-eu heu, ngar nyaluf-eu heu marmarni Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mir-a lor laer sharnoeq sharsawr nae tserpav birpav kar-euq. Maqngeur nar, noeqpov noeqpar-eu, lavsav-eu, dzawgeuf-eu aryamq jav mae de nyir deuq. Teumirnae iqnan gaq-eu nyir deuq-anr nuima keuv lafkhoer, nuigaq keuv lafkhoer, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae garkawv heudeuq-anr toeqmaeq jeq pyeuf ma. Yangaeq nar aryamq ghawqmyanrni jav-eu baqdanae, iqnan garkawv heukawv heugar naq ma. Yagaq-euq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.